en Compuchex. Luego entraría el colegio Padre Abad. Hola, hola, ¿cómo están? Bienvenidos a Tingo María. Hoy San Juan, 24 de junio, desde la playa Tingo. Ya estamos con ustedes, amigos. Ahora sí, superando toda conectividad para que llegue con la mejor calidad, ¿no? La imagen, señal Full HD nítida. Y vamos a hacer el ingreso a lo que va a significar ya las comparsas de las pandilladas. Vamos para allá, hay mucha gente llegando. Ya estamos desde la playa Tingo. Ahora sí, se inicia en unos instantes. Invitamos a la gerencia de servicios municipales. Bueno, va iniciando ya ahí, ¿no? Con las delegaciones de la comuna provincial. Este es el Coto Gorila. El Coto Gorila, que es ha sido instalado recientemente como atractivo aquí. Ya, nos dicen por acá que todas las gerencias se van a unir y van a salir. Ya, muy bien. Todos detrás. Ahí vamos los pequeñitos sacándose fotos. Muy bien, ¿listos? Bueno, aparece el tucán aquí, ¿no? Un espacio recreativo que fue instalado recientemente también como atractivo para los visitantes. Vemos aquí preparándose ya las diversas delegaciones, ¿no? Delegaciones que van a danzar en unos instantes más. Pero vamos nosotros ya al escenario donde ya inicia. Bueno, son delegaciones propiamente de aquí de la comuna provincial, ¿no? Que participan y aquí están ellos precisamente para hacer su presencia, presentar. Las alturas de mi región, toda me gusta en general. ¡Esa algarabía! ¡Esa algarabía, vamos! Vamos, dale compartir, estamos desde Tingo María, así se vive San Juan en el inicio hoy. A ver quién gana, varones o mujeres. A ver, vamos, demuestre. Pandillando. Tómale, métale rodillas. Tómale tu romayo. Feliz fiesta en San Juan desde Tingo María. Esto ya comenzó hace ratos. Ahora desde la playa Tingo con la gran pandillada. Vamos, déjenos sus contactos, déjenos sus saludos, sus comentarios, saludos, desde dónde nos ven, desde dónde se conectan. Vamos, ingeniero José Luis.
coordinando con la gerencia de la Municipalidad Provincial de Horacio Prado para dar pase a nuestro siguiente participante. Muchas gracias, de verdad. Esa es la algarabía que tiene la Municipalidad, los funcionarios, con el corazón en la mano. Y hace su presentación ahora Compuchex. Con ustedes, Compuchex se une a esta algarabía de la fiesta de San Juan. ¡Hey! ¡Hey, hey, hey! Para Christopher. Seguimos ganando. Cantando fuerte. Si es que me gusta tu hermana, lo que ya me matriculo. ¡Eso! Perro, no pasa nada. Anoche en el Gustavo había menos gente, pero gritaban más fuerte. ¿Qué está pasando? No ha habido masato hoy día. ¿Ah? ¿Qué está pasando con todos los leretanos? Sus chakras no producen, sus animales se mueren, su huevo no tiene corona. ¿Qué está pasando? Canten con ganas, como verdaderos loretanos, verdaderos charapas, como lo dicen, aunque charapa es un animal, pero nosotros somos los verdaderos loretanos y vamos a demostrar al mundo, porque esto se está transmitiendo para todo el mundo, ¿ya? Así que quiero que canten con Ahí está Compuchex en esa gran pandilla amazónica. Con todo el talento, con todo el sabor, con toda la energía de esta fiesta de San Juan. lo que ya me matriculo. Le llevaré una serenata cantando las cornetas. Si las cornetas son Saludos para toda la gente conectada. Vamos, sigan dejando sus saludos, comentarios, los leemos, amigos, en unos instantes. Demostrando lo mejor de nuestras tradiciones, nuestras costumbres. Compuchex en esta mañana, en esta pandillada amazónica. iremos en rapidito, nos iremos en portero. Ojalá que no se note ni se haya una disputa. Mejor que nadie se diga y ahora mayo, para que no te pase nada. Si te llevo a Nueva York, otra vez sacar la foto. Pa' que vean que soy muy bueno, les daré su... Gracias a nuestros amigos de Compuchex por Pero como soy bien... hacer la respectiva pandillada en esta fiesta de San Juan 2025, aquí en el marco de nuestra playa Tingo. Muy bien, señoras y señores, es momento de comenzar con el concurso de las comparsas en esta pandillada sanjuanera 2025 y damos inicio con las instituciones educativas participantes. Ingresa la institución educativa parroquial Padre Abad con pandillada selvática, la cual se baila en honor a la fiesta tradicional de San Juan. Usando Vamos viendo por aquí, se van preparando las diversas instituciones, ¿no?, que van a participar. Camisa, manga larga y pañuelos. Y en mujeres, blusa de colores, faldas largas y pañuelos. Señoras y señores, con ustedes, la institución educativa parroquial Por allá, otra delegación. Abad. Bueno, todo va quedando listo, ahora sí se van tomando ubicación. Diversas instituciones educativas, sobre todo aquí, Padre Abad. 2025. Hace su ingreso en esa pandillada amazónica, pandillada sanjuanera 2025, la institución educativa parroquial
Padre Abad en esta mañana, en esta fiesta de San Juan, la fiesta más importante de toda la Amazonía. Herbert, Julián, saludos desde Lima, felicidades por la fiesta de San Juan, nos escribe Emilia. Pablo, saludos desde Lima, soy guanuqueño de corazón, pero la fiesta de San Juan es lo más grande, única en nuestro país. Feliz día de San Juan 2025. Bueno, por acá, bueno, ya van a danzar descalzo, ¿ah? Galachaki, como se dice también. Bueno, a todos los participantes estar listos para el momento en que se les llame a hacer bueno, esa los estudiantes. presentación. Acuérdense que hay un jurado calificador acá que nos está acompañando y está evaluando absolutamente todo. Jurado calificador de alta demanda. Ya se ubica la institución educativa parroquial Padre Abad, quienes van a presentar Pandillada Selvática, ya saben, la cual se baila en honor a la fiesta tradicional de San Juan, utilizando el siguiente vestuario: en varones, pantalón, camisa manga larga y pañuelos, y en mujeres, blusa de colores, faldas largas y pañuelos. Bueno, la institución educativa Padre Abad va a iniciar en esta presentación de esta comparsa con la pandillada. Están coordinando aquí la parte de los micrófonos, del sonido. Pero vamos a seguir comentando los saludos, la gente que nos escribe, desde dónde nos ven, ¿no? Desde dónde se conectan, desde qué parte del Perú y el mundo. Así vive Tingo María ya desde muy temprano. Hoy comenzó, bueno, nos ganó la hora, pero comenzó con la misa, la procesión, y bueno, se ha venido para acá, para lo que ya se dio inicio a las comparsas con la gran grandes pandillada, eventos, ¿no? Para todas las personas luego, que nos acompañan, vamos a dirigirnos a todos también los turistas, a toda la gente a orillas que nos del río para ver en esta fiesta de San Juan. esta importante costumbre, ¿no? De festividad por darnos el honor en honor a San Juan Bautista, desde la playa Tingo, en la bella ciudad de Tingo María. De Tingo María y de la provincia de Leoncio Prado. Están acabando de acomodar el micrófono, no se preocupen, ya vamos a arrancar un segundito nomás para que acomoden audio, acomoden sonido y así comenzar. ¿Se indican cuando ya están listos? Ya te lo paso. Termino acá. Señoras y señores, ahora sí, les presento en esta comparsa Pandilla Sanjuanera 2025 a la institución educativa parroquial Padre Abad. Anoche en el Gustavo había menos gente, pero gritaban más fuerte. ¿Qué está pasando? Por ahí está Junior Campos, saludos, saluditos. Bueno, Junior Campos dice, soy de Tingo María, ¿no? Ahí está, de Brisas del Guayaga. Acá extrañando mi costumbre, comer mi Juan en la playa Tingo. Saludos para la familia Campos en el comité 10 Brisas del Guayaga. Guillec Mendoza, saludos para mis colegas del colegio Gómez Arias Dávila. Liz Trujillo, saludos desde Huánuco, la gente de Huánuco que también, bueno, hoy come su juane también, ¿no? La gente prepara este potaje selvático, el delicioso juane, bueno, con los ingredientes ya conocidos. Vamos nosotros en unos instantes también o más adelante, vamos a ver cómo por ahí visitando el stand gastronómico y la
gente sobre todo, ¿no? Que lo elabora en sus casas y bueno, ya lo llevan como fiambre a orillas del río, ¿no? En este caso a orillas del río Huallaga. Padre Abad presenta esta comparsa pandillando en el día de San Juan.
Brindamos un fuerte voto de aplausos a la institución educativa parroquial Padre Abad, que nos han presentado la pandilla selvática. Invitamos a la institución educativa de San Jorge, de Subte, que nos van a presentar la pandilla tingalesa sanjuanera. Y mientras que toman ubicación, les voy contando que nuestro jurado calificador está tomando en cuenta los siguientes criterios de evaluación: autenticidad cultural, creatividad y alegría artística, vestuario y estética grupal, coordinación y ritmo, presencia y músicos con atuendo Leoncio Pradilla. ¿Qué tal? Está interesante el asunto. La institución educativa San Jorge de Subte presenta la pandilla tingalesa sanjuanera. Recreando nuestra pandilla tingalés desde hace muchos años, el 24 de junio la población de Tingo María se prepara para pasar el día junto a sus amistades y familiares. Muy temprano la población se reúne para ir a la misa en honor a San Juan Bautista, a quien se retribuye y celebra ese día. Seguidamente acompaña a la procesión por las principales calles de nuestra ciudad, con alegres recorridos donde la gente va sumándose poco a poco hasta llegar a la iglesia donde descansará la imagen de nuestro patrón San Juan Bautista. El vestuario de esta pandilla tingalesa sanjuanera está conformado de la siguiente manera: en mujeres, vestido verde floreado, blusa verde floreada con blanco, pincha verde floreada, collares con semillas que crecen en nuestra zona, como los piñi, guayruros, entre otros. Los varones tienen la siguiente vestimenta: camisa, pantalón negro, pañuelo verde, collares típicos de la zona para dar mayor realce a sus adornos. Señoras y señores, recibamos con un fuerte voto de aplausos a la institución educativa San Jorge de Subte con pandilla tingalesa sanjuanera.
Fuerte las palmas para la institución educativa San Jorge, que nos ha presentado San Jorge. Pandilla Tingalesa, Con Pandilla Tingalesa. Sanjuanera. Y con la institución educativa San Jorge cerramos la participación de instituciones educativas en esta pandillada sanjuanera 2025. Bien, se viene otra delegación, vamos a ver. Pandillando desde la playa Tingo, hoy 24 de junio, San Juan, así lo vive, así disfruta la fiesta en honor a San Juan Bautista. Nos enorgullece seguir entregando calidad y buen servicio. Ya saben que los esperan en las sedes para que tú también vivas la experiencia. Sede 1, Avenida Amazonas 576 y sede 2, Avenida Iquitos Manzana y en Castillo Grande, El Facilito. Muchas gracias. Muy bien, llega el momento de presentar en esta pandillada sanjuanera 2020. Ya venimos en breve con todos los saludos. En unos instantes, escríbenos, déjanos sus comentarios, saludos, compartan la transmisión, amigos. Nos apoyan bastante. Compartiendo la transmisión, dejándonos sus comentarios, sus saludos. La Corporación Folclórica Tuzuy Marca. Ellos van a presentar la danza turno ahora para asociaciones folclóricas, Tuzuy Marca. Esta representación artística está basada en un hecho social de esta fiesta de la Amazonía peruana. El día 24 Jenny Huanca de la Cruz, saluditos desde Lima, feliz San Juan, nos dice Calderón Atavillos, saludos desde Huánuco, distrito de Santa María del Valle, familia Atavillos. Llegando al centro, Beltrán Chamorro, saludos las pandilladas, y feliz fiesta de San Juan. El ritmo y sabor a esta gran fiesta, donde O Charlie Aguirre nos dice arriba Huánuco, saludos también. Plato típico. Liz Trujillo, saludos desde Huánuco. En esta fiesta de San Juan. Desde Lima, saludos Jenny Huanca Señoras de la Cruz. y señores, con ustedes, la Corporación Folclórica Tuzuy Marca, con la danza Pandilla. Suspenso. Esperemos un momento. El profe ya está listo. ¿Listo, profe? La agrupación de danzas Tuzuy Marca.
Fuerte, fuerte, fuerte las palmas para la Corporación Folclórica Tuzú Marca, quienes nos han presentado Fiesta Patronal de San Juan. Invitamos a tomar ubicación a la Corporación Folclórica. Se viene otra agrupación. Perú, quienes van a presentar la danza Fiesta y Adoración al Patrón San Juan. Principalmente la puesta en escena es la celebración de la Vamos compartiendo los saludos, déjenos sus comentarios, estamos en vivo, Fiesta de San Juan en Tingo María desde la playa Tingo en vivo. Guánuco TV Producciones, Guánuco Turismo Oficial en la plataforma. Nos acompañamos hoy desde San Juan 2025. Esta es la segunda, desde el segundo taller de Tingo danza que hace María. parte de esta categoría en esta pandillada sanjuanera 2025. Serafín García Tolentino, gracias mi hermano, saludos. Muy bien, señoras y Desde señores, Ambo. ¿están listos? Desde Puerto ¿Preparados? Inca, Jackie Guerra, saludos desde Puerto Inca también, Para muchas tomar gracias. ubicación. Muy bien, señoras y señores, con ustedes, la Corporación Folclórica Art Perú, presentando la danza Fiesta y Adoración al Patrón San Juan.
Y los despedimos con un fuerte bote de aplausos a la Corporación Folclórica AR Perú, quienes nos han presentado la fiesta y adoración al patrón San Juan. Muy bien, y mucha atención a toda la gente que nos acompaña, a todas las personas que nos acompañan en estas comparsas de Pandillada Sanjuanera 2025. También a toda la gente que nos está viendo a través de las redes oficiales de la Municipalidad Provincial. Bien, ahí de silueta ya comienza a mostrarse la Bella Durmiente allá. Bueno, el cielo comienza a despejarse. Desde Tingo María, estamos desde la playa Tingo con las comparsas de las pandillas, la gran pandillada. Bueno, hoy 24 de junio, feriado en toda la Amazonía por la fiesta de San Juan. Fiesta en honor al santo patrono de la Amazonía, San Juan Bautista, ¿no? El primo hermano de Jesús, de nuestro Señor Jesucristo, que hace 2000 años atrás habitó entre nosotros, ¿no? Y precisamente fue Juan el Bautista quien anunció, digamos, la llegada de este hombre también, ¿no? Y lo bautizó, inclusive, como se conocen en las Sagradas Escrituras, el primo hermano de Jesús, San Juan Bautista. Hoy es la festividad en toda la Amazonía. Bueno, y obviamente esta festividad vinculada, sobre todo en la parte de la selva, ¿no? Porque la gente se vuelca a los ríos, a las orillas de los ríos, porque se cree que este hombre, santo, bueno, habitó o vivió a orillas de los ríos, ¿no? Y bautizándolos para el perdón y anunciando las buenas nuevas, ¿no? Sobre todo la llegada de Jesús el Salvador. Como premio 1.500 soles en esta fiesta. Juler Vega nos saluda desde Puerto Bermúdez, también ahí de la selva central. Que confirmen los datos y las cifras Elvira exactas. Chía, viva la fiesta de San Juan, saludos desde Barcelona, España. Ahí está, España, ¿no? La madre patria. Y darle la más calurosa bienvenida a todos los turistas, visitantes
que nos honran con su presencia en nuestra fiesta amazónica más importante. Samuel Solórzano salió desde Yanahuanca, Pasco, este es Pasco, ¿no? Pasco también tiene varias regiones, digamos, zona andina y zona de selva, ¿no? La única, selva central, en una sola fiesta, San Ramón, fiesta La San Juan, Merced, donde estamos, Pichanaki. donde nos unimos en una ¿Qué fiesta más está cada por ahí? 24 de Bueno, hay junio, otros todos distritos los más. años. En toda la Vamos a selva ver, ya central, tenemos Oxapampa, los resultados Satipo. de los ganadores. Muy bien, ya me están haciendo llegar los resultados para saber qué institución educativa o qué taller de danza gana en esta pandillada sanjuanera 2025. Tenemos también los cheques, Isabel, los cheques están, por favor, invitamos a nuestras autoridades, igual que anoche, levantarnos un momentito, vamos a acomodar Bueno, acá, vamos por favor, Julio, si nos en ayuda. unos instantes a tener los resultados. Vamos a mover esta mesita un momento, también las sillas, para que todo salga como debe ser. El puntaje asignado y otorgado a cada uno de los participantes estuvo bien reñido. Aquí tengo los resultados oficiales y no separa muchos puntos, entonces estuvo bastante dura la calificación de nuestro jurado calificador para esta pandillada sanjuanera 2025. Muy bien, señoras y señores, creo que ya es momento de presentar. También invitamos a nuestro jurado calificador, también acompáñenos, por favor, un poquito más adelante, nuestra Miss San Juan, nuestros funcionarios de la municipalidad. Alcanzamos el cheque, por favor, el primer cheque. Vamos con el resultado de la categoría Instituciones Educativas, con 168 puntos. Ganador de esta pandillada sanjuanera 2025, categoría Instituciones Educativas. El cheque lo sostiene el señor alcalde con nuestra Miss San Juan 2025, 1.500 soles en la pandilla sanjuanera, con 168 puntos. Ganador de la categoría Instituciones Educativas, la pandilla tingalesa sanjuanera de la institución educativa San Jorge. ¡Fuerte las palmas! Invitamos al representante o delegado, por favor, de Sub de San Jorge, sí. La institución educativa San Jorge, que queda en Subte. Así es. Se lleva 1.500 soles por haber ocupado el primer puesto y con exactamente 168 puntos que le dio el jurado calificador. Fuerte las palmas. A ver, felicitemos a nuestros integrantes de la pandilla de la institución educativa de Subte San Jorge, o de San Jorge, ¿no? Por favor, pasemos a recibir el cheque. Felicitaciones. La institución educativa Subte San Jorge se hace acreedor. Ahí estaba la labor, el reflejo de fuerte de la salud. Ahí está nuestra Miss San Juan también. A ver, hacia el centro. Eso, muy bien. Un poquito más adelante para la foto protocolar. 1.500 soles se lleva la institución educativa de Subte San Jorge, en este concurso de pandillada sanjuanera 2025. Muy bien, felicitaciones a ellos. Ahí está su esfuerzo reflejado en este premio que les hace la Municipalidad Provincial de Leoncio Prado. Muy bien, señoras y señores, ahora es el momento de presentar a qué taller de danza se lleva el primer puesto en esta pandillada sanjuanera 2025 con 172 puntos. Es ganador de la categoría talleres de danza de esta pandillada sanjuanera 2025, la danza, fiesta y adoración al patrón San Juan de la Corporación Folclórica AR Perú. ¡Fuerte las palmas! Se lleva
el cheque de 1.500 soles. Invitamos por favor al representante o al delegado a acercarse para hacerle entrega oficial. Corra, profe, corra, profe. Recibir su premio por haber quedado en primer lugar con 172 puntos en esta pandillada sanjuanera 2025, organizado por la Municipalidad Provincial de Leoncio Prado en el marco de las celebraciones de la fiesta más importante de la Amazonía peruana, la fiesta más importante que nos une, la fiesta de San Juan. Felicitaciones a la Corporación Folclórica Arpero. Ahí están veniendo dos chicas también que quieren hacer parte de la entrega de este cheque, vigilar al profesor que con el chequecito van a invertir más en indumentaria para el concurso, para el conjunto de danza. A ver la foto protocolar, todos sonriendo. 1.500 soles, primer lugar para la Corporación Folclórica Arpero. ¡Fuerte las palmas! ¡Felicitaciones! Muy bien, muchísimas gracias. Muy bien, felicitaciones. Señor alcalde, ya hemos concluido. En nombre del señor alcalde provincial, ingeniero Marx Méndez Reynoso, y también de nuestra Miss San Juan 2025, de funcionarios, trabajadores del jurado, muchísimas gracias. Le damos el eterno agradecimiento por acompañarnos en estas actividades que estamos desarrollando en la Municipalidad Provincial de Leoncio Prado en el marco de esta fiesta de San Juan 2025. Muchas gracias, celebre San Juan como Dios manda. Dios los bendiga a todos, que viva San Juan. Viva San Juan Bautista, una excelente fiesta de San Juan. Y bien, de esta manera ha concluido aquí a la playa Tico será habilitada las 3 puertas de ingreso a la playa Tico están habilitadas hasta las 1 de la tarde. culminado la presentación de las pandilladas desde la playa Tico, ¿no? Los 3 accesos quedan ingresos, el acceso aquí a la playa Tico. El concurso ha finalizado. Bien, ha finalizado de esta manera el concurso aquí con las diversas delegaciones que se han hecho presentes. Y bueno, la festividad continúa ahora más adelante con los accesos libres. Y bueno, vamos nosotros a dirigirnos hacia otro punto para seguir conociendo más acerca de esta importante festividad, sobre todo, ¿no? En toda la orilla del río, aquí en Tingo María. Nos volvemos a conectar en breve, amigos.